yurt dışına çıkmak istedim ve yurt dışına çıktım. Ben de Meksika'dan yürüyerek birçok Türk gibi Amerika'ya geçtim. Okulu bitirdikten sonra mali müşavir olarak bir özel şirkette müdür muavini olarak işe başladım. Amazon'da yaklaşık 5 yıldır 4 ayrı ekantta 11 personelle beraber yılda 10 binlerce kitap satıyoruz. 5 yılla yargılanmak üzeresiniz ve çocuklarını sizden ayıracağız. Yetimhaneye gidecekler. Tam sınırın yanına geldik. Ben geçmeyeceğim dedi. Çok korktu, ağladı. Tabii çıkarken benim ayağıma elektronik kelepçe taktılar. Bütün dünyam karardı. Ben dedim tamam, bitiş noktası burası. Göç edin, potansiyelinizi keşfedin. Allah sizi mağdur etmeyecek. Ben buna kalpten iman ettim. Amerika, Arizona'dan herkese merhaba. Bu hafta tutunanlarda birçok insana iş imkanı sağlayan Amazon e-ticarette başarılı olmuş Hasan Doğan'la beraberiz. Hasan Bey merhaba. Merhabalar Ahmet Bey, Arizona'ya hoş geldiniz. Amazon nasıl bir platform? Amazon online bir platform. İnsanlar account açıyorlar ve tek tıkla satın alıyorlar. Bu Amerikalılar çok rahata düşkün ve tek tıkla almaya alışmışlar. Hasan Bey, bugün dünyanın belki en büyük e-ticaret platformu Amazon. Siz de orada ticaret yapıyorsunuz birçok insan gibi. Orada ne ticareti yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Şöyle kısaca bir dinleyebilir miyiz? Biz Amazon'da yaklaşık 5 yıldır 4 ayrı ekantta 11 personelle beraber yılda 10 binlerce kitap satıyoruz. Birçok kişinin belki yakından ilgilendiği bir iş branşı olduğundan dolayı bunu daha detaylı konuşacağız. Ama ondan önce ben sizi bir tanımak istiyorum. Hasan Doğan kimdir? Ben 1976'da Sivas'ta doğdum. Çok mutlu ve güzel bir çocukluklarım geçti ikizimle beraber. Babam şoför, annem ev hanımıydı. Bizim ev Sivas'ta havuzlu bir evdi. Güller var böyle. Sivas'ta olmayan çiçekler var ve insanlar gelip rica ediyor. Ben fotoğraf çekebilir miyim? Babam o noktada çok zevkli bir insandı. Biz 3 nesilden beri arıcıyız ve balcıyız. Türkiye'nin en güzel ballarını biz ürettik. 1985 yılında şekerli balı üretmeyi ordulu arıcılar icat etti. Ondan sonra biz bal üretimine ara verdik ve arının kendisini üretmeye başladık. Canlı arı ürettik yani. İlkokulu ve ortaokulu Sivas'ta okudum. Sivas İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Sınava hazırlandım ve Konya İktisat Fakültesini kazandım. Okulu bitirdikten sonra mali müşavir olarak bir özel şirkette muhasebe departmanında müdür muavini olarak işe başladım. 10 yıl müşavirlik yaptım ve yurt dışına çıkmak istedim ve yurt dışına çıktım. Amerika'ya vizesi olmayan insanların geldiği gibi ben de Meksika'dan yürüyerek birçok Türk gibi Amerika'ya geçtim. Zaman zaman böyle sosyal medyada görüyorum ben. Meksika sınırından geçişlerdeki o zorluğu. Siz zorluklar yaşadınız mı? Evet, çok zor oldu. 2018'de biz 3 çocuğum ve eşimle beraber Meksika'ya bir gezi turu düzenledik. Meksika'da 4-5 turistik yeri gezdikten sonra Amerika-Meksika sınırına, Tijuana'ya yine uçakla geldik. Çok uzun bir mesafe, uçakla 5 saat. Orada bir otele yerleştik. Tam border'ın yanı. Tam sınırın yanına geldik. Eşim o Hollywood filmlerindeki polis silüetini görünce telsizler, silahlar, yoklar, gözlükler böyle. Ben dedi geçemem. Ben geçmeyeceğim dedi. Çok korktu, ağladı. Ben dedim ki büyük oğlumla kızmalıyım. Küçük çocuk sende kalsın. Önce ben geçeyim. Ben oradan sana haber vereyim. Ondan sonra sen geç. Otelde sen kal dedi. Büyük oğlum ve kızımla beraber ben border'dan içeri girdim. Vizemiz olmadığı için bizi sağ tarafa aldılar. Orada işlemlerimiz başladı. Çocuklar fotoğraf çekildi, ağlıyorlardı. Bir voleybol sahasına aldılar ve biz orada 7 gün boyunca bekledik. İlk defa çocuklarımın acısını çektim. Her 5 dakikada bir baba ben açım diyor. Baba ben aç. Ben çocukları oyun yapmaya çalışıyorum. Cuf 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 tren yapıyoruz, arkadan gelin diyorum. Jimnastik hareketleri, vakit geçsin, vakit geçmiyor. Akşama kadar bütün 24 saat orada bir süngerin üzerinde oturuyorsunuz. Bütün insanlar var burada. Guatemala'lı, işte Meksikalı, Hintli, İranlı, Asyalı bir sürü insanlar var. 3 kişilik geliyor ve ben hiçbir şey yemiyorum ve çocuklarım hepsini bitiriyor ve spagetti geliyor. Spagettiyi tek tek eliyle yiyor ve ben hiçbirini ağzıma sürmüyorum. Hepsini kızım yesin diye. O andaki babanın aziyeti, yani şu an kelimeler hafif kaldı. Komiser benimle mülakat yaptı, interview yaptı. Büyük oğlum alerjik astım olduğu için orada Ventolin ve buhar makinesi var. Kablo var, Ventolin var, makine var. Ya biraz dikkat çekti herhalde ve bizle özel ilgilendiler. Sen bunu neden getirdin? İşte çocuğum hasta. Çocuğu götürdüler Amerika'ya, muayene götürdüler, getirdiler. En sonunda dediler ki biz tam bir şey anlamadık sizden ve siz şu anda 5 yılla yargılanmak üzeresiniz ve çocuklarını sizden ayıracağız. Yetimhaneye gidecekler ve siz hapse gideceksiniz.
Bütün dünyam karardı. Yani her şey başıma yıkıldı. Eşim Meksika'da, otelde. Biz 7 gündür buradayız. Korkunç bir stres. Herkesin çıktığı kapının tam tersi istikamette bizi başka bir kapıdan çıkarttılar. Aşağıda bir SUV bekliyor, bizi Jeep bekliyor. 2 tane personel, biri erkek, biri bayan. Biri önde, biri arkada bizi eskort yaptılar. Arabaya bindirdiler ve biz gidiyoruz. Hiçbir şey söylemiyorlar. Ben dedim tamam. Bitiş noktası burası. SUV'deyiz, gidiyoruz. Oğlum yanımda, kızım onun yanında. Benim gözümden yaş akıyor. Çocuk etkilenmesin diye dışarı bakıyorum. Ya dün bittik artık. Çocuklar yetimhanede ne olacak? Ya bunların hayatı ne olacak? Bir baktım arkamdan bir el vuruyor bana. Babacığım dedi, üzülme dedi. Bak dedi, koskoca cipe bindik, korumalarımız var dedi. Bizi götürüyor dedi. Sen dedi, niye üzülüyorsun dedi. Bak Amerika'ya geldik dedi. Her şey ne kadar güzel. Bizi getirdiler bir yerin altında. Aynı filmlerdeki gibi açık bir tuvalet. Bir tane sünger oraya bıraktılar. 3 tane sandviç getirdiler, verdiler. Tabi bu arada namaz vakitleri geçiyor, kılamıyorum. Gözümle imayla kılıyorum, abdesti imayla almaya çalışıyorum. Sonra bizi oradan çıkarttılar. Bir uçağa bindirdiler. Havalimanı tuvaletinde tek kıyafet giydik. Terlikleri giydik. Gece 11-12 gibi bir eyalete indik bilmiyorum. Pilotların indiği yerden uçağın dibine indik. Eskort bekliyor, sanki mafya babası gibi. O 2 uçak arasında biz yine SUV ile geçtik. Apron'dan geçmedik. Apron'dan diğer uçağa bindik. Gece 2-3 gibi bir eyalete indik. Ormanların içinde bir yerde aile koruma merkezine getirdiler. Ve içeri alabilmemiz için size verem testi yapmamız lazım. 9 yaşındaki oğlum iğneden çok korkuyor. Nasıl ağlıyor biliyor musun? Nasıl ağlıyor? Ben oğluma sarıldım bütün gücümle. Ağlıyor hüngür hüngür. Ben de ağlıyorum, o da ağlıyor. O iğneyi vurundu. Geçtik odamıza. Orası güzeldi. 17 gün kalacağız orada. Açık büfesi var. Çocuklarla aynı odada kalıyoruz. Biz Müslüman ve Türk olduğumuzu bildikleri için bize özel menü veriyorlar. Sonra bizim evraklarımız onaylandı. Eşim hala Meksika'da, otelde. 17+7, 24 gün sonra çıkınca eşime de oradan telefon açtım. O da tekrar sınıra girdi. Eşimi bir gece 2 gündüz tuttular. Ben geçtiğim için o da direkt benim case'ime bağlanarak 2 günde çıktı orada. Sonra biz oradan case'imiz oluştu, number'ımız geldi ve bizi otobüs terminaline bıraktılar. Tabii çıkarken benim ayağıma elektronik kelepçe taktılar. Sizi takip ediyor beni. Ben burada arkadaşlara ulaştım. 3 gün, 2 gece ben otobüs yolculuğuyla Pensilvanya'dan Arizona'ya gitmem lazım. Bizim title'ımız uçağa uygun olmadığı için evraklar uçağa almıyor. Yani 3000 kilometre var. Pensilvanya, Arizona. Biri Kuzey Amerika, birisi Güney Amerika. Beni aldılar, bir evde misafir ettiler. 6 ay sonra bütün çalışma izinlerimiz, work permitlerimiz, SSN'imiz geldi ve ayağımdaki elektronik kelepçeyi çıkarttım. Zorlu ama birçok da unutulmaz anıyla geçmişsiniz ve burada hayata başladınız. Çalışma izninize geldi. Çalışma hayatınız nasıl başladı? Geçiş zorluğu kadar tutunma da çok zor oldu. İlk 6 ay 8 ay SSN'iniz yok ve resmi olarak çalışamazsınız. Biz de çalışamadık. Bir kitapçı arkadaşımın garajında onun kitaplarını temizleyerek kitap işine girdim. Her gün sabah gidiyordum. Garajının otomatiğini bana vermişti. Ben açıyordum. Orada kitaplar temizliyordum. Bazen lavaboya gitmeye ihtiyacım oluyordu. Arabaya biniyordum. Bir petrol ofisine gidiyordum. Çünkü ev hali müsait olmaz, içeri girmiyordum. Oraya yazıyordum. İşte 15 dakika işte tuvalet molası. Öyle bir 4 ay garajda kitap işine çalıştım. Sonra SSN gelince sağ olsun çalıştığım, kitaplarını temizlediğim arkadaşım bana hesaplarını açtı. Bu işi bana o öğretti. Bu iş nasıl bir iş? Şöyle başından sonuna hızlı bir şekilde özetleyebilir misiniz? Evet. Çok kitabı okunan bir yer Amerika ve insanlar kitaba ulaşmaya çalışıyor ve insanların vakti yok. Vakti olmadığı için bizim bulduğumuz kitaplara bulamayan insanlara bir hizmet veriyoruz. Biz o kitapları buluyoruz, sisteme yüklüyoruz. Adam tek tuşla internetten ismini girip, ISBN'ine girip o kitabı bulup ve alıyor. Fiyatı hiç önemli değil. Bizim sattığımız kitapların %80'i hali hazırda basma olmayan. Eskiden basılmış, insanların ulaşamadığı, bulamadığı kitap. Biz çok mesaj aldık. Çok teşekkür ederim. Bu annemin yapmış olduğu yemek kitabıydı. Ben bununla aylardır aradım, bulamadım. Bana bu kitabı gönderdiğiniz için size çok minnettarım diyen çok mesajlar aldım. Used'sa used, yani kullanılmışsa kullanılmış. Eğer new kitapsa, yeni kitapsa yeni kitap olarak listeliyoruz ve insanlara böyle bir hizmet veriyoruz. Bu kitapları nasıl buluyorsunuz? Elimizde aplikasyon var. Amazon'un bize sağladığı aplikasyonlar var. Aplikasyon bize söylüyor. Bunu al, satılır, bunu alma, satılmaz diye. Biz günde yüzlerce kitabı okutuyoruz. Satılması muhtemel olan kitapları satın alıyoruz. Bookstore'lar, kütüphaneler, ikinci el eşya satan store'lardan. Bazen auction'lardan, bazen thrift store'lardan, kiliselerden alıyoruz evet. Bazen estate seller,
Mesela insanlar, Amerika'da böyle bir kültür var bilirsiniz. İnsanlar, yaşlılar, çoluk çocuğu bakmıyor. Ölüyorlar. Devlet geliyor onların evini açıyor. Her bir ürüne fiyat veriyor ve satıyor. Evi kapatıyor. Böyle bir kültür var burada. Bizim search edeceğimiz kaynaklar çok. Çünkü kitap sektörü çok büyük. Kitap sektörü yıllık 8 trilyon dolar. Amerika'da arkadaşlarım söylediğini 104 milyon ayrı kitap var yani. İlk 3 yıl 12 saat, 14 saat çalıştım. Hesabımı 2019 Mayıs ayında açtıysam işte 6 ay, 8 ay sonra Covid başladı. Ekmek derdi, kira var, elektrik var, çocuklar var. Ben maskeyi takıp store'larda kitap topluyordum. 3 yıl önce ofis açtık. Şu anda 11 tane arkadaşla beraber kitap işini yapıyoruz. Amerikalı çalışanım var, Meksikalı çalışanım var, Türklerden çalışanım var. Benim gibi gelmiş, yürüyerek gelmiş, aşağıdan, güneyden yürüyerek gelmiş insanlarla beraber şu anda 10 binlerce kitap Amazon'da satıyoruz. Bu kitapları sadece Amerika için mi satıyorsunuz, bütün dünyaya mı satıyorsunuz? Account'umuz Amazon Account'da direkt Kuzey Amerika diye açılıyor. Yani Kanada, Amerika ve Meksika olarak. Ama Avrupa'ya, Japonya'ya, işte Uzak Doğu'ya biz account'ları şu an açmıyoruz. Shipping maliyetleri çok yüksek. Return olduğu zaman marj çok düşüyor. Biz sadece işte Kuzey Amerika olarak çalışıyoruz. Bu işi yapmak isteyen insanlara ne tavsiye edersiniz? Benim tavsiyem birinin account'ını yöneterek başlaması lazım insanın. Kendisinin başlaması çok zor. Bir Amazon'u öğrenmesi lazım. Bu ayrı bir kültür. Amerika'da işler nasıl işliyor onu öğrenmesi lazım. Virtual asistan dediğimiz yani hizmetin ya bir hesabı yöneten bir adam bir account'ı yönetmesi lazım. Orada Amazon'u öğrenmesi lazım. Online bilgisayar başında 3 saat, 5 saat zamanına göre 8 saat çalışıp buradaki account'ların sağlıklarını kontrol ediyorlar. Repricer dediğimiz kitapların veya ürünlerin fiyatlarını indirip kaldırıyor rakiplere göre. Diyelim ki bir üründe 5 tane fiyat var. 40 dolar, 42 dolar, 60 dolar. 40 dolar, 42 dolar bittiği anda siz fiyatı 60 dolar çekmelisiniz ki yüksek fiyata satasın. Onda Türkiye'deki eleman ilgileniyor. İkinci etapta da burada hesap açıp online arbitraj dediğimiz işi yapabilirler veya bizim aldığımız bazı toptan yerlerden kitap alıp hiçbir işlem gerektirmeyen yeni kitap alıp hesaplarını yükleyebilirler ve oradan kontrol edip gelir elde edebilirler. Amazon'da kitap işine başlamak için 3 ila 5 bin dolar arası yeterli olacak. Account açacak, buradaki Amazon Warehouse'una kitaplar gitmiş olacak. Oradan ekranda her şeyi görüyor, satıldı, satılmadı, gitti, geldi. Hepsini oradan yönetecek. İlk 3 ay, ilk 5 ay değil. Hesap bir kıvama geldikten sonra, stok devresi olduktan sonra, satışa başladıktan sonra biraz sabır var. Tabii 4-5 ay sabretmesi lazım. Inventörü belli bir level'a getirmesi lazım. Atıyorum 1000 tane ürününüz var. Alış maliyetiyle 10 bin dolar. Siz onun %20'sini 2000 dolar sattığınız zaman 2000 dolar satmıyorsunuz. O alış maliyeti. Satışınız 6-7 bin dolar oluyor. Amazon onu yaklaşık %40'ını alıyor. Sizin hesaba 4000 dolar falan yapıyor. 3500 dolar falan yapıyor. Yani 2000 dolarlık bir ürün satarak işte 3000 dolar kazanç elde etmiş oluyoruz. Kimler yapabilir bu işi? Bu işi ev hanımlarından tutun 70 yaşındaki insanlara kadar yapabilirler. Yeter ki çalışma gayreti olsun. Hasan Bey, Türkiye'deki insan bu işi yapabilir mi? Her şey parmakların ucunda. Bir insan Türkiye'de oturduğu yerde Amazon'da account açabilir. Amerika'da şirket açabilir. Buradaki şirketine ürün gönderebilir. Buradaki ürünleri satıp Türkiye'ye gelir elde edebilir. Mesela bizim Türkiye'de çalıştırdığımız insanlar var. Tabii Amerika'da yapılacak bir iş için insanların belki aklına ilk gelecek şey dil konusu. Dil çok gerekli mi fazla? Müşteriyle muhatap olmuyorsunuz. Önünüzde bir ekran var. Search'ınızı eliyorsunuz, getiriyorsunuz ürününüzü, işliyorsunuz, Amazon Warehouse'a gönderiyorsunuz. Sadece ürün gönderiyorsunuz. Bu kadar. Diğer her şey Amazon fulfillment'dir. Amazon bitiriyor. Her şey Amazon'la alakalı. Onun için %40'ını alıyor. Hiçbir şekilde İngilizceye ihtiyaç yok. Bu tabii çok iyi bir şey değil. İngilizceniz gelişmeyebiliyor. Benim burada 6. yılım ve hala istenen seviyede değil İngilizce. Hasan Bey, gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Yani zannediyorum bu söylediklerinizle bugün Türkiye'de de birçok insanın yani bu konuda cesaretlendirmiş oldunuz. Verdiğiniz bilgiler için ben teşekkür ediyorum. Güzel bir iş imkanı insanlara olabilir, evet. Rica ederim. Amerika'da hiç kimse kimsenin rakibi değil. Herkes birbirine refik olabilir. Çok büyük bir piyasa. Amazon çok büyük. Yani benim gibi binlerce Türk çok rahat buradan geçinir ve hiç kimse kimseyle rakip olmaz. Çok insana bizim ofiste gelip staj yaptık ve kitapçı yaptık, gönderdik. Kendi eyaletlerinde hesaplarını açtılar. Bizim gibi gelen insanlara bir öncülük yapmaya, bir yol açmaya, bizim tırmandığımız merdivenler birer birer değil de 3'er 5'er çıkmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
göç ettiniz, başarılı bir iş hayatınız oldu. Göçün de içinde olduğu bu hayat size en çok neyi öğretti? Ben Türkiye'de memurdum. Hiçbir işi lead etmedim. Biz hep mali müşavirdim. Göç bana öğretti ki ben bir iş kurup organize edip yürütebilirmişim. Hasan Bey, siz kitap satıyorsunuz. Dolayısıyla bütün dünyadaki insanlara bir kitap gönderme imkanınız olsa, insanlar o kitabı açtıkları vakit ilk olarak ne okumalarını isterdiniz? Profilimde yazdığım kendime bir slogan var. Olur mu böyle Hasan? Onu kendime söylüyorum. İnsanlar kitabı açtıklarında ilk okumalarını istediğim şey şu olurdu. Potansiyelinizi açığa çıkartmak için göç edin, potansiyelinizi keşfedin. Süremizin de sonuna geldik. Son olarak ne demek istersiniz? Türkiye'de ve dünyada baskı altında yaşayan binlerce insan var. Diyorum ki onlara korkmayın. Allah'ın imkanı ve lütfu çok fazla. İmkanı olanların hepsine diyorum. Çıkın, lütfen çıkın. Ülkemden çıkınca ben ne yiyeceğim, ne içeceğim düşünmemeleri lazım. Allah sonsuz rahmet sahibi ve aklınızın erişemeyeceği şekilde imkanlar size ulaşıyor. Ve diyorsunuz ki Allah'ım ben hangi amelim senin hoşuna gitti de böyle imkanlara ulaştım. Efendimizin dediği gibi tebdili mekanda ferahlık vardır. Çok yapacak iş var Amerika'da. Sıkılan insanları Amerika'ya davet ediyoruz. İnanın Allah sizi mağdur etmeyecek. Ben buna kalpten iman ettim. Allah binlerce kapı açıyor. Son sözüm bu olsun.